Omosike William Ruto nigo rituko ria rero achakire bene okwagachwa gw'esukuru y'amaigerio y'aborokia y'amakura, TTC, ime ekaunti ya Busia. Ekero etaro yaye yasoa rituko ria kabere rero ime y'orogongo rwa Western Kenya. Ruto nigo arenge nabarai ao ao egati yabo omogavana bw'ekaunti eyio Paul Otuoma, Nyongesa, omonogeri bw'ebunge enene omosike Moses Wetangula, omonene bw'abawaziri Mweshimiwa Musalia Mudavadi negati y'abarai bande. Deborah Kerubo agotomanyia ase enchera oboikeranu. Etaaro y'amagenderero y'omorai bw'ense omosike William Ruto ime y'orogongo rwa Western nigo yasoa rituko ria kabere rero. Ndio tupeleke stima huko, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama? Ruto nigo akia egekamago ki'ogochakia bene obwagachi bw'esukuru y'aborokia bw'obwarimu ya Makura TTC ime y'ekaunti ya Busia. Gokwana korwa ime y'ensemo eyio, Ruto nigo arorekana kobabwatokera abamenyi b'ensemo eyio amaya ase abariire eira y'ogochia kobaagachera chichiiro ikomi na inye, naboigo kobeka chinguru chi'omorero omoroberio atebe ogochia koira goika chisiringi ebilioni eyemo chinuguta isato. Hii Busia mzima tunajenga soko 14 mpya, kwa sababu tunasema ya kwamba hakuna vile Busia inaweza kubadilika kama hatujabadilisha na mambo ya miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Leo vile vile hawa wabunge wa hapa akiwemo gavana wetu walikuja wakaniambia ya kwamba bado iko chini mambo ya stima hapa Busia. Manyumba ya wananchi wengi hawajapata stima. Si ni kweli? Ndio sababu hiyo tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion tuunganishe manyumba 15,000 mpya hapa Busia. Huyu Mary Emase atatusaidia kutujulisha ni sehemu gani, kijiji gani haina stima, ndio tupeleke stima huko, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama, ama mnasemaje watu wa Busia? Namna hiyo? Omogavana bw'ekaunti eyio Paul Otuoma nigo amotogire omorai bw'ense ase obwanchani bwaye gochia ase abamenyi b'ekaunti eyio nabo iga amagenderero ayio abaiyoreirie erio koenekia ekaunti eyio ngosuka ere motwe. Hatujakuwa na rais ambaye amependa Busia vile wewe unapenda Busia. Tulianzia kule Budalangi, Funyula na sio mara ya kwanza. Tumeona masoko umetujengea, manyumba, hata ile watu wengine waamini kwamba tunaweza kuwa na miradi kama hiyo hapa Busia. Jana vile ulisema pia tutakuja hapa, hata watu wengine walikuwa wanasema president atapita namna gani, lakini ukasema hapo ndio tutaenda. Na president anapenda watu wa Mukura kabisa. Ya mwisho, kwa sababu ya muda, rais, mimi nataka tu kujiunga na Wakenya wengine. Waendelea kuunganisha Kenya. Vile ndugu yako mzee wetu Raila Amolo Odinga ametuacha pamoja hapa sisi Busia, mimi unajua sijasita. Mimi nasema tu tuko hapo ndani na sisi tulikuwa na wewe hata mbeleni. So sisi tu tutakuwa hapo ndani, hatuwezi kuacha ile kitu tuko nayo kwa mkono ati tunaenda kutafuta kitu ingine. Iko rais atatupenda vile Mheshimiwa William Samoei Ruto anatupenda. So hii watu wanaeneza mambo mingi mingi ya kugawanya Wakenya hapa Busia, sisi tumewambia hatuwataki. Omobunge bw'ensemo eyio ya Teso South Mary Emase nigo amotogia omorai bw'ense ase okoagacha chibara na kobaboria abakenya kobancha abarai bari barabisi. Tupende viongozi wakifanya kazi wakiwa bado wako kwa viti, wakiwa bado wako hai. Your Excellency, we are going to celebrate you when you are still in office and when you are still alive. Ndio tuache mambo ya kusherekea kiongozi saa ile ametoka kwa kiti. Lakini saa hii rais anajenga barabara, tunasema nini? Anajenga college, tuseme nini? Tutam. Alafu tukishasema asante, tunamwambia yeye sasa letea sisi stima, ongeza, letea si. Na sijasema maji. Si mnajua tuko na maji kubwa sana inajengwa kule Alupe. Your Excellency, we thank you, we appreciate you and we celebrate you. Deborah Kerubo. Hatuwezi kuacha ile kitu tuko nayo kwa mkono ati tunaenda kutafuta kitu ingine. Ensoko TV.